langsung aja Ini yang muka gua kelihatan. Muka lu kelihatan. Maksudnya Mami dikirimin foto. 3 audio 1. Mami lihat 848. Ini masih dikit, Mami, masih pelan-pelan. teman gua udah 1.500. Itu sing-sing 1.200. Udah Ya ya. guys, kita yes no dulu ya Mi. Yesnya polisi, tapi udah pernah ya? Udah Tahu juga. nggak yang mana apa? Harus beda-beda terus. Kimochi. Kimochi Nes. Ya tolong kalian kasih Tolong ide di lah. bawah komen ya. Kita tuh harus next time kita tuh harus ngomong apa untuk Iya, yes ya udah dan kalau untuk kalau no. kalau gitu yang ini sekarang yang biasa banget. Oh, ini enak. Tag LDP, kirim story kalian ke Last Day Prod. Yang enak? Biasa. ini nggak enak. B aja gitu. Oh iya lucu. Tumben Guntur lagi lucu guys. No, tiap kali aku yang Kayak kasih ide. enggak. Kalian duduknya ke cician lagi. Udah ya, yuk. Foto. Cute. Yuk, 1. Kemana Ayah. Satu, Tuh, dua, 2, tiga. 3. Oh iya, enak. Apa? Gini. Ini enak loh. Oh enggak, gini aja. Oh iya itu lucu. Tradisi tersebut dinamakan tradisi kacang jodoh. Tuh, 2, 3. Ini enak loh. Tuh cuma dua doang pakai gaya. 2, 3. Ini enak. Ini enak. Tuh. 1, 2, 3. Ini enak loh. B aja. Lihat kamera kan? Ah, Iya, Mami Bukan lihat lihat ke lu. lampu ya. enggak, gue liat kayak Ayong. Lucu gak? Mami lucu. Oke, Bagus, mulai. bagus. Ini belangkar. Ada berbagai tipe batuk. Belangkar. B aja. Udah ya. Udah. Iya. Oke. Jadi Ya guys, jadi kali ini suruh Mami pembuka lagi dong, biasa. Enggak lah, Paling kamu tua, aja, Mami paling nggak tua, bisa. Mami pembuka ya, Mam. Yang gaul banget. Ya, guys. Gitu, Cak, rame. Hah? Bener-bener rame. Apa ngomongnya? Iya, welcome to Papo Channel. Kita sekarang mau Jepang gitu-gitu aja. Atau 2, 3 yang semangat, bener-bener gaul. Hai guys. Welcome to Papo Channel. Kita mau snack time sekarang. Makanan Jepang ya? Iya. Hebat. Jadi kali ini kita mumpung baru abis launching LDP Travel Jepang, congratulations. Siapa yang belum ngecek? Tunggu langsung dicek sekarang. Iya, dicek sekarang jangan lupa guys, karena itu seru banget. Oke. Udah bulan lalu sih, apalagi kalau edit snack time. Jadi kalau misalnya video ini sebulan dari LDP Travel launching baru keluar, kalian benar-benar harus surah belum lelah kraul, kurang ini nyokop. Dari tadi Mami liatin ini apa ya? Gak tau ini peng unik. Sapi ya? Rendang. Itu Iga. makanan kaleng. Iya, gue juga tahu makanan kalian, tapi apa? Meli, Sapi, Meli. ikan. Ikan. Jadi ini tuh terkenal banget di Jepang ya sih. Gara-gara Sering Shinchan. Gara-gara gitu. Crayon Shinchan. Ya, Oh, emang Ini iya? kan makanan kesukaan dia. Emang iya? Iya, lo nggak tahu. Emang di kartun ada? Ada. Oh, ini udah. Mami. Belum. Ini lagi keluarin ini apaan lagi ini Sinten? Can you eat onion? Oke ya, let's go. 1, 2, 3. Kok bisa 8 sih, Pak? Emang enak? Enak kok. Aku jadi merasa umur aku udah semua loh. Kalian kok kayak bisa pas bener-bener Iya, pas lah. 8, aku bisa Iya, pas pas bener-bener 6. pas 6. Iya, Padahal tadi aku mau kasih 5. sama. Mami juga mau kasih 5. Aduh, Ini enak loh. What is that? Ini teksturnya beda banget. Tuh, dia Mungkin lagi- kayak Oreo gitu kita guys. pikir kayak Oreo keras gitu ya. Iya, Tapi ini kayak cake. coba-coba ya. Ini green tea ya, green tea. What is this? Tradisi tersebut dinamakan tradisi kacang jodoh. 2, 3. Tawar banget. Iya, kok tawar Tapi sih? wangi. Ini
mengeluarkan rasa matcha terenak Iya, ya nggak? tapi ini Iya. wangi banget. Dia Cuman- bukan tawar tapi cuman- nggak manis. Dia nggak manis. Iya, nggak Iya. manis bener. Justru Tapi- makanya enak buat orang tua. Nggak manis. Enggak, tapi emang beneran. Udah gitu rasanya nggak manis sama sekali. Iya, tapi bagi yang suka manis nggak bakal suka. Nggak Yang suka suka manis nggak manis. bakal suka. Nggak suka, Hah? nggak Yang suka manis nggak bakal suka. Yang suka manis nggak bakal suka. Karena nggak manis. Iya, emang kayak gitu. Iya, tapi bagi yang suka manis nggak bakal suka. Tadi lu ngomong yang nggak suka manis nggak bakal suka. Dia kayak lagi Iya, tapi bagi yang suka manis nggak bakal suka. belajar alfabet gitu. Masalahnya kalian kalau aku ngomong kayak begitu kan at least sudah tahu, nggak usah dikoreksi. Harus. Iya, tapi bagi yang suka manis nggak bakal suka. Ini enak loh. Sekarang kita coba. Ini apa kemarin waktu itu Pringles atau Pringles? Pringles. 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 Mami bilang apa? Pringle. Esnya? Oh iya iya. Pringles apa ya nih ya? Ih, Apa sih Mami? ini apa? Keju bakar kayaknya. Hah? Hah? Ya, and action. Kok action? Gila yang keempat sih. Gila yang gak enak Ini banget. bukan gak Gila, enak sih. parah. Aku sama Mami lagi. Ini enak, tapi gua nggak ngerasa kalau ini tuh rasa yang berbeda dari Pringles yang emang udah dijual di sini. Ngerti gak sih? Betul. Gua ngerasa kayak itu tuh rasa barbecue biasa. Betul. Terus yang keju gua berasa emang Pringles yang rasa keju biasa. Bener Betul. bukan sesuatu rasa yang baru. Mungkin karena gua juga sering cobain Pringles. Lu sering makan nggak? Betul. Kayak makanan Buka pepper. satu aja ya, satu ada dua. Wah, padat banget. Oh, Namanya juga energi. Kalian Tapi pas lagi makan pasti kaget. Atau 2, 3. Popo lihat Mami keluar 4 langsung keluar 5. Ayo pasti Bandung. ini kayak lebih enak, suka tapi sojoy. beda lah ini dari Tapi- secara tekstur dan rasanya udah beda Tapi banget ini sama agak soju. pahit ya. Iya, ini emang ada pahitnya. Ini Pahit obat enggak gitu. hangat sama enggak. Enggak, ini kayak enggak. pahit kulit jeruk tuh gak sih? Oh. Iya benar. Be aja. Apa ini? Cheese. Sorry Mam. Cheese. Cheese. Cobain nih. 1, 2, 3. 3. Ini enak banget sih. Mau lagi dong? Ya. Enak enak. Nggak asin. Mau lagi dong? Mantep. Nah, kalian bentar ya, tunggu dulu. Aku ambil satu lagi. Ini cheese bakar, ini kayak daging-dagingan gitu, terus ini keju stick gitu, pokoknya enak banget. Tapi isinya dikit guys, di dalamnya kayak isi kecil-kecil gitu. Ah, ini ada daging bakar Yo. Gak ada dagingnya. Oh begitu. Gila. Ini kayak lapciong. banget. Jadi kalau kalian ke Jepang, kalian harus banget sama. cobain. Jadi kenapa nggak cobain? Iya. Kenapa nggak cobain sekarang? Ini lucu sekali loh Bagi ini. dua aja. Lapciong bisa kecil begini loh. Lapciung. Biasa kan lapciong gede. Bagi 4 aja lah. Itu kayak lapcongnya Yong kecil. Bungkus yang ini mah udah pasti 10. Enggak lah. Enggak lah. Oke, mumpung lagi masih suasana keju, gimana kalau kita cobain karamel keju? Iya, cheese caramel. Ini Wow. permen cheese caramel. Keju kok. Iya cheese caramel mam. Iya, cheese caramel. Cheese caramel. Keju kok. Iya cheese caramel mam. Iya, cheese caramel. 1, 2, 3. Mami jatuh. Nggak enak. Emang Unik nggak sih. enak, memang nggak enak tapi ini unik dan Unik. wangi. Karamelnya berasa banget, cheese-nya juga berasa, jadi aneh perpaduan yang gak enak. Be aja. Makan dulu Bacon ya. pancakes, mix the bacon pancakes. Apa yang beef dulu? Beef dulu, beef dulu, beef Bacon dulu. Kalbi. pancake, bacon pancake. Tau gak
tahu lagunya? Tahu lah, Apa? si kuning kan. Si kuning. Iya, yang tolong dong Dipo disetel lagunya. Making pancakes, making bacon pancakes. Kayak gue pernah dengar, coba lagi, Mar. Making pancakes, making bacon pancakes. Kamu tahu kok? Tahu Tahu. namanya. Yuk, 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 cepetan udah malam. Kuning apa sih? Yang kuning hidung panjang itu. Lu pikir SpongeBob? Bukan, hidungnya nggak panjang. Oh enggak ya, matanya gede ya. Apanya lagi yang panjang? 1, 2, 3. Telat deh. Yang nggak sama guys. Aduh, nggak Kayak Nggak enak. enak lace biasa banget. deh. Pakai banget nggak enaknya Padahal ya itu kan? kayaknya Pakai Kobe. lace. Lumayan sih, enak lumayan. Ini tapi itu Kobe beef loh. Oh, maksudnya nggak ada Kobe-nya, tapi kalbinya enak emang. Oh, Jack Kalau the kalbi Dog. semua Kalbi rasanya pipinya mirip. kayak gitu. Iya, semuanya rasanya begitu, tapi nggak ada Kobe beef-nya emang. Jadi Mami salah kasih angka. Iya. Betul. B aja. Udah belum makan? Udah? Belum deh. Bentar. Udah? Udah. 1, 2, 3. Weh, ini kayak kerupuk ketoprak. Kok Leon 9? Gila enak banget. Ya Gila. Teksturnya bener-bener kasar banget sampai bisa ngelukain kalian punya langit-langit. Yes. Kasar banget. Enggak, ini enak banget. Nggak bisa, tetap nggak mau naik. B aja. Satu, dua, tiga. Nggak suka. Nggak suka, Kemanisan aneh. terus manis banget tapi pahit. Tapi nggak ada wangi yang melekat gitu. Kenyal-kenyal doang, nggak ada rasa Ini kopinya. manis banget. Betul. apa Tapi haus? kopinya ada, kopi hitam banget minum guys, ya, Mi? dan Minum, lumayan minum. enak sebenarnya. Iya gak sih? Enggak. B aja. Jadi ini juga salah satu coklat favorit aku pas di Jepang. Orang kamu belum pernah makan. Udah sering banget. Kok kamu nggak bagi aku? Ayo lo. Oh lagi diet kan? Lagi nggak mau makan. Masa? Rasain. The police coming straight from the under. Pas makan lagi di Taiwan ya. Berarti kamu belum pernah makan. Udah kan Enggak ya? berarti dijual di Taiwan. Belum Berarti pernah. jual di Taiwan, bukannya di Jepang. Kayak nama coklat gitu kan, ada di Jepang, ada di mana-mana gitu. Tapi itu dari mana? Nama Ah. coklat. Indonesia. Oh, Apa? Yesus. Mas Mami. Nah. Nggak tahu dari mana. Royce kali. Roy kan tapi namanya nama coklat. Di kulkasku yang kamu bilang waktu itu Mami mau makan, jangan makan banyak-banyak, mahal. Itu banyak Korea ya? Nah kan, Itu apaan sih? Coklat. coklat Makan deh. nggak tahu lagi ngomongin apa. Nama coklat apaan? Royce. Roy, Kenapa kita jadi ngomongin Royce? Orang ini Dars? Enggak, maksudnya Nama coklat itu Royce. ada di mana-mana maksudnya. Iya. Tapi yang gue tahu dari Korea Si juga. Royce ada di mana-mana. Apa Dars? Royce. Royce itu juga ada di mana-mana. Ada di Lipo Maupuri juga. Terus kenapa ngomongin Dars? Kita nggak ngomongin Dars. Terus kenapa ngomongin Royce, Mami? Iya, maksudnya gimana ya? Mami bener-bener mirip aku loh, kosakatanya nggak jelas. Aku Iya yang nggak jelas. The police coming straight from the under. Oke, kita langsung aja ke sini lah ya. 1, 2, 3, go! B aja. Ih. Enak ya Mi? Hah? Enak. Biasa aja. Gawat. Ih, enak. Sama lagi. Gue ini after taste-nya itu rada asem. Ada asemnya. Oh iya betul. Iya. Dars itu rasanya mirip coklat ayam. Hah? Hah? Ya, Coklat ayam. coklat yang menjual ayam-ayaman. Ini enak loh. Weh, ini apa sih kok geli? Dars yang merah Ada ini. coklat ayam. Oh, dia tahu Indo punya kan? Iya. Mirip sama Dars yang Keringet merah. banget. Bukan coklat ayam. Coklat ayam mirip sama yang mana? Dars. Wow. Wow. Ini kenapa ada superfood terus ada 6,8 mg ya? Dia Ini ada beda. mengandung apa sih? Yang ini ada vitaminnya kayaknya Oh, ini beda yang terkenal sendiri. ya? Tuh 2, 3. Aduh.
Cenut. Kayak terlalu manis kadang. Terlalu Tapi manis enak. terus terlalu asam. Enak. Gue gak suka teksturnya. Gue gak suka teksturnya. Terlalu asin, terlalu manis. Tapi emang buat ngemil sehari-hari tuh enak banget. Iya, enak, Cobain enak. nih, iya. Heeh. Iseng-iseng di Enak, mulut enak. biar asem gitu, enak banget guys. Enak. Mulut lu kan udah asam. Udah selesai ya? Aja. Ini nih. Baca. B aja. Kamu nggak pernah beliin mami, gimana mau coba? Enak loh, Mana apa sih? enak loh. Langsung ngasih nilai 1, 2, 3. Ini Gua salah suka satu banget. snack terenak di dunia sih. Gue suka keju banget. Ya, ini enak Enak banget. Iya. Must try, Avocado janya aja must ya. buy. After taste-nya agak kurang pokoknya yang avocado za. Paling enak yang cheese-nya ini Oh, guys. gak pernah, belum nyoba gue yang suka. Tapi kalian tenang aja kok kalau ini udah dijual di supermarket. Tradisi tersebut dinamakan tradisi kacang jodoh. Ini enak loh. Enggak dimasak-masak lagi gitu. Nggak usah. Udah mateng. Yakin? Yakin. Cobain deh. Bohong deh mam, harus dimasak. Kasih skor 1, 2, 3. Gila. Enak banget, Enak wangi banget. banget. Nggak nyangka Gue lebih banget. suka ini daripada sarden. Iya betul. Enak banget guys. Kalian harus coba kalau kelihatan sih. Kalau Udah, ya. oke. Ini enak loh. Oke guys, jadi gua ada surprise buat kalian yang ada di sini. Kalian siapa nih? Kalian bertiga. What is Ya that? ampun, apa itu? Ya. Apa itu? Akun ini adalah Serem banget. Coba lihat expirednya. Nggak ada. Ini apa sih? Taiwan. ada nih 2019 61. Sekarang Udah lewat. lewat. Cuma 2 minggu nggak apa-apa. Taruh di ini ya. Taunya itu oktopusnya ini warnanya sebelumnya putih. Kita udah hitam. Wow, seru Aduh. banget. Tuh, Mami lihat ini jadi ingat apa tau gak? Tau gak? The Kraken. Guys, nggak bisa dimakan. Kraken. Kraken di film apa coba? Guys, ini nggak bisa dimakan. Kraken. Guys, ini makanan expired sebulan setengah. Wah gila, ini sih kalau gigi palsu sih copot-copot. Tuh lihat lubang-lubangnya kayak Kraken kan? Keren. Iya mam, emang Kraken kan juga dari oktopus. Oke guys, kita langsung aja kasih nilai untuk Kayak ini bonus octopus nggak ini. usah nilai Oh, iya. orang juga tahu. Ratingnya berapa enak banget. Ayo atau Orang nggak akan beli ya kecuali Iya. aku ya. Tapi kan aku not juga bad sih. manusia. Tapi not bad. Iya, makanya aku juga manusia. Tapi not bad. Tapi not bad loh. Makanya mending kita kasih nilai. Sebenarnya Ya udah, not bad say. sih, sebenarnya not bad. Oke, kita langsung kasih nilai aja. Oke, 1, 2, 3. Tetap Oh, gak dua. enak sih guys. Ya mungkin harusnya dipanasin. Kalau Iya dipanasin benar, jadi chewy. benar. Ya mungkin nggak harus tunggu expired 1,5 bulan. B aja. Ini chisu yang udah dihangatkan. Oh. Wow, wanginya. Wah gila, keluar loh. Ayo gila. Wah. Jadi enak banget loh guys, beda. Jujur ini bikin kenyang loh. Yeay. Kita pilih mana yang paling enak. Iya, ini juga. Yang enak buat kita. Wah, gila. Jadi ini 3 yang nggak enak. Ya, ya kalau demi menghemat duit lah gitu. Bagi kalian yang menghemat duit lagi, makanya harus beli apa tau gak? Apa? Beli guide di LDV Travel. Betul sekali. Jadi ada guide supaya nggak nyasar. supaya nggak nyasar, jadi nggak. Nggak salah beli makanan. Iya, ada Betul guide beli banget. snack yang enak-enak. Jadi guys, kalian nanti cek linknya di bawah sini di description box ya. Oke, thank you guys for watching. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Stay powerful. Mwah. Dars yang merah Ada ini. coklat ayam. Oh, iya tahu Indo punya kan? Iya. Mirip sama Dars yang merah. Keringetan. Bukan coklat ayam. Coklat ayam mirip sama yang mana? Das.